Oyokorigia ekerogo kiobo MCA ime ye wodi ya Nyamaiya omosike Richard Mutanya nigo abere kagwesokia bene naboigo koboria eserekari enene koraria bene abobisa ba IEBC erinde koenekia buna obochori ngokorekana bore ase chinsemo aa. Okwana nigo abagakori eira gochia gokorera amagenderero abamenyi b'ensemo eyio ase aenekia buna nachi gosiira omoroberi bwe chisemi, gosiira abasubati, naboigo koenekia oboagachi bwe ching'encho aa. Nigo aboririe abamenyi be wodi eyio gwesokia ase obonge, naboigo komochora buna koba omorai obo, erinde koenekia obokoreri obuya ase chinsemo echio. Ase amarieta ngorokwa Honourable Richard Monyancha, oyochoa nande omochokoro o Mirambo, ninteneine ase ekerogo kia Nyamaiya Ward ase eng'encho y'ebinto ebinge ebianyarekire twarora oborage bwa ase bore, totete gokonya abanto baito. Nyowe bono igo toumiete ase eng'encho IEBC terabekwa in place, korwa gese toborwe omorai toroche omwaka ngoera ogochia. Nyamaiya twairanire magega, totagete IEBC ebekwe in place erinde tonyare gokonyeka, erinde amaendereo anyare goikera abananchi, ekiagera abanto ba Nyamaiya nkoumia bare, buna bono abana bachete esukuru, twang'ang'anire ase tokonyara koira abana chisukuru lakini toendete koumia. Ebinto nebinge bibwenerete gokorwa Nyamaiya. Nyamaiya yaito ndire oyo yakaigwekanire ase chiabari, ntobwate egetii kiaito kia Nyamaiya ekenene sana, bono ekere idle, nkerioka gento gento kende gionsi nkegokorekana ase ayio. Bono totagete torwane naki tokoirania eimage ya Nyamaiya. One, Tokonye abana baito bagende esukuru. Egia kabere, chipara chiaito nchire chimbe, aba tonyare koroseria abang'ina chipara, erinde banyare goika chinyanya chiabo na amagena abo ase echiro chingaki chitakeire. Egento kende ne chindoche, buna bono ekero togendete korosia chindoche ase abanto bakonywa amanche, abanto baito bakonywa amanche korwa inse buna chiombe, batakeire baroserigwe ebitacho erinde banyare konywa amanche aya are amasafi. Egento kende nabanayuti na abang'ina, kwarorire rero uharibifu imekuwa mingi ase eng'encho ng'a abanayuti mbabwati binto bagokora. Tonyare koba naki togo empower abang'ina na abanayuti erinde tonyore ecommunity ere busy chingaki chionsi ase amagenderero amabe. Yabeire bobe ekiagera iga amatuko abe atato ane korwa magega, omogambi oito egavana Nyaribo naronche chipara kera chiward. Lakini ekero twacha nyamaiya ntorocheti para ende yonsi. Eyio ekorokana ase engencho totabwatie omoraai chingaki echi naki totaeretwe chipara. Na amagenderero iga atakeire kera eward. Nari to kine twensi Kenya na Nyamira kine amo ase oboamo. Eki naki twairanire magega ntobwati para abana kwenda chibasari esukuru ntoranyora, abana abande isiko bare, buna Nyasaye are omuya nangonyete nanyorete abana kianda nabaire esukuru basome, na omosigo omonene. Kera omonto otari obisi, buna bono okorusia chibesa omouko koira abana esukuru, obeire omosigo omonene ake, lakini nabo togokora ase tokonyara.